Oke guys, ini alhamdulillah kita sudah selesai pemasangan klakson Boss Rider di mobil Honda Brio yang All New Brio 2020. Kita coba dengarkan suaranya. Coba lagi. Oke, sip. Monggo bagi teman-teman yang berminat ingin pasang klakson di motor atau mobil kesayangannya bisa hubungi WA saya atau langsung datang ke toko kita ya. Sekian dan terima kasih.